a dot le kan zir le tur chu layer marks part 1 ti ania tuna kan hmuang hian taposon picture pahnih ka kan mamo le dona mihring lem le pangpar so kan picture mamo tur kan open le anga heta mi le control mi chungin heta pangpar kha kan select a open ti chuan move tool mangin hemi pangpar lem hi hemi mihring omna zawk file ah hian move tool mang khan kan drag lut kan pot lut le anga hi chu kan close le dei anga tikhan kan va da thu ata a tir lama kan soi to ang khan hei file dang chunga file dang kan polu khan layer aron om zela layer ho kha chu a in lock ve lawa background ang khan du do in kan pot che theya ti chuan a phe na mihring lem vatilang tur khanin heta hian brush tool kan lata chuanin tuna a brush diameter ate so kan ti len deuh don chuan heta option bar a master diameter atangin tin keyboard a shortcut mangkhan kan set thei boka chuan hardness hi 100 a lo omani pon tikhan 0 a kan da pheyanga ti chuanin khami kan set zo nuwa khan layer a hian layer marks ta chuan reveal all ti lo omanga ami ha kan va click ta chumi zo a chuan heta kan color a sonin black and white a oma foreground a white background a black a oma so mi so helaya arrow kual deuh mangzon tikhan i thlak thleng zung theya a omna so background le foreground a kha thlak thleng zung theya keyboard a x mangkhan a thlak zung thei boka tin rong dang alo om ta a sen le a pawl ti te mo khatiang khan rong dang alo in set dei thei ta chuanin ka layer marks ha kan apply to a kan thlan ang rong te kha lang hlei te to eng po ni se rong dang khatiang alo in set chuan black and white a da te du ta la heta tanga color box a zuklika set chop ngai kher lo khan d kan me khan default ti na kha ni me a default a om chuan black and white in lai color kha ron set top don ti na ni ta chuan layer marks a reveal all kan ti zo khanin foreground a hian black zo khi kan setang chuan tison mai zone vel tur om a khan kan va brush ta click chungin i du chin a kha i shoot lang i brush lang to mai don ani lang turai du chin a kha tikhanin chuan se heta a layer ron om dan atang son ka thil kha eraser tool mangte po khan ati ve thei tholo mi ti te kha so tison ngai zo na om theya ati thei na me ma se kan lei soina tum chu kan soi tong khan thil pakhat ti tur pon kong sang a omani ti kha thil kha ti dan kong sang kha hrenem tur khan min du a chu wangin khami kha eraser tool a khatia vati thei mai tho ka heta brush tool mangin khami layer marks effect te khang ho helai color ina na ron tho dan te khami kha heta tang hian eng tools mangin nge so thil so asiam ti kha a hriat vek thei tho ani history kan ti ang chi te vat sek du a kher lo po in reveal all kan tia son han brush hinanga ta layer mel manga khan so om dan kha a hriat em ta khati zong kha khami layer marks part 1 ta chuan ni le ta